ṭhutna ni a nih a. Kohranhai hienga lungril hmun khat puta Pathien inpâk nawk theia ei khawtlanga Pathienin ei hringna a mi la pek a, ei khuo a mi la venghim pek hi Pathien hi chawimawi tlak le inpâk tlak a ni si. Vawizan nin ei lungrila hang um thar sien la ka nuom a. Hallelujah, hung ti ka ta, mipui khawmin inring deuin Hallelujah ka hnunga in hung insam ve ding ni raw se. Hallelujah. Lalpa ropui raw se. Pathien thu tiemin Pathien chibai lo buk ei ta. Chun ṭawngṭaina ka tiem zo a hung nei ka ta. Chu zo le vawizan ei program hai le puong ding ṭul a nei hai puong dingin secretary hun ei pek ding a nih. Pathien thu tiemin lo ngaithla ei tih. Sam number 124-na. Eini tienga ṭhang chu Lalpan ni naw sien chu Israelhaiin ti raw se. Hi lai hi ieng angin lang tiem ka tih. Mihai an mi thaw lai khan, eini tienga ṭhang chu Lalpan ni naw sien chu, kha lai khan anni chun ei hring pumin mi lem tang an tih. Ei chunga an lung a chak lai khan, sa se ema se dinga an hala mi pe nawtu Lalpa chu inpakin um raw se. Chang kamtu changa vate a suok angin ei hringna hi a suok ta. Chang chu a se ta a, eini ei suok ta hlak a nih. Eini mi ṭhangpuina ding chu Lalpa hnuoi le van siemtu hminga a um tiin. Lalpa kan Pathien, Pathien ropui le inzaum, Saron khawtlanga Lalpa hun ṭha hun lawm mi la pek a. Ni poimaw tak el Saron ta dinga inchik tlak Joint Churches hai chun Lalpa worship-na hun nei ni sien la tiin program a lo siem a. Chu program chu Lalpa hmun le hun mi ṭhuoi tlungin hmang mek thei ta dinga i mi ṭhuoina min dawngtir lei khan kan lawm a, lawmthu kan hril che a nih. Thutak hriltu ding dam, i thlarau ṭhangpuina thar tak dawnga hun hai hmangtir ding chein, sandamtu ropui kan Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Vawizan hi June ni 10, kum 2026, Nilaizan a nih a. Worship service program a hmun Saron EFCI biekin a hun hi, time hi dar 7-in ei hang ṭan thei a, lawm a um. Conductor Pastor Robert Hmar, thupuongna kei kan hung ngir ta zing a. Thawlawm inhlantu dingin Upa Lalkhawngaiha Ngente. Chun short speech Pu Lalropui Khawbung, GB of Saron. Chun hla pawl le special number mi iemani zat ei hang ditsak a, Saron Joint KTP Choir hun ei hang pek a, hla pawl, inpakna hla pawl inhlan dingin. Special number event a sa lama inkhawmin Pathien inpakna hla ngaithla bawk ei ta. Chun Saron EFCI Female Voice inkhawmin Pathien inpakna hla ei ngaithla bawk ding a nih. Chun nunghak Lalnunpui Lalpian khawmin ei ngaithla bawk ding a nih. Chun ṭawngṭai pulna mipui hmata hi meeting chairman-in ṭha le rem a ti hun taka hi ama in hung ding a nih. Chun vawizana Pathien thuchah hriltu dingin Reverend Lalramhmuok Khawbung a ni ding a nih. Inhmang dan ding le kei a ding pangai thawka hung ding tu le poimaw hai an ni ti kan hriet lang a nih. Hla pawl ngaithlakna ei hang nei ding ni sien la. hun hi June ni 20 a ni a. Sun hun le thil dang a hai program ei lo hmang ni sien la, Gaonbura chu a ṭhang naw khawm a, a poi naw ei ti thei a. Amiruokchu, Saron ni program hmang a ni tlat leiin, Gaonbura hun an pek hi, an pek suol naw a. Chun ngaithlatuhai khawmin ngai suol naw bawk ei tiu ti chu ka la hei hril sa ni sien la. Speech ti ringawt a ni a, hril nuom tam tak lem chu ka nei a. Kum dang nekin vawizan lem chu inkhawm khawm ei hei hmang a, Joint Church Secretary-in mipui duthusam takin a hung fiel a, a fielna khawm kha ei ngai poimaw hle niin an lang a. Hi neka nasa lema kum tin inser ding ei ni zie hi vawizana hung tlan khawmtuhai khawmin la hei hre thar inla nuom um a. Harsatna beidongna ei tuok lai khan chu Pathien ei ko a, midang ko ding khawm ei nei nawh. Ana chu Pathienin ei kona rawlhai a mi dawn a, hmu thei dingin ei hei um nawk a, ei khawtlang. Ama inpaka chawimawi ding ei ti pha le, ei hei fe nuom naw el naw. Annawleh hi Saron ni tia remruottua lo ṭhanghai dan hi ka ngaituo a. Vawiin zan kei ka hun ang khawmin vawizan ding poi ni na ta. Khang hun laia roreltu hring le dam tam tak an um, ana chu chu ngai khawm chu uksak ta lo hai. Inthla za langin a um a, poi ka ti em em a. Chuonghai chu vawizanin a kip a kawi hril chuong naw mani, amiruokchu hieng chen mi ṭhuoitu Pathien kuoma lawmthu ei hril hi a phu hle niin ka hei hriet a. Joint Church hai Pathienin an hma ṭhuoi sien la, vawizana hung tlan khawmtu nuoi pahai kuoma chun lawmthu hrilna le fielna speech ni sien ka le hril raw se, hril ding dang le sien la khawm. Chu chena chun ka hun ka insuktawp ni raw se, ka lawm e. समय देने वाला परमेश्वर को मैं धन्यवाद देती हूँ। आज परमेश्वर ने इतना अच्छा मौका दिया है और एक प्रकार जब आप लोग मुझे ये समय दिया करके मैंने जाना, तो एक बार तो अम्मा बोलता है ना, हमारे में इस प्रकार का सोच आया, क्योंकि मैं तो हमार भी नहीं हूँ और गाने में भी एकदम फेमस सिंगर भी नहीं हूँ, लेकिन परमेश्वर की महिमा के लिए केवल मैं गाती हूँ। तो ये समय मौका आप लोग ज्वाइंट चर्चेस ने दिया है, इसलिए मैं आप लोग को धन्यवाद देती हूँ। आज रात यहाँ पे उपस्थित हुए सभी को यीशु मसीह का नाम से जय मसीह। Chen chen i mi ṭhuoi el ta hi Lalpa, ring tlak ni bel tlak ni lo ni. ये घटना को देखते हुए और इस गीत को देखते हुए मैंने इस गीत को चुना है। परमेश्वर शायद इस पे परमेश्वर का महिमा हो। Thawlawm inhlantu Upa Lalkhawngai Ngente. Pathien ka hun ṭawngṭaina hun lo hmang ei tih. Hmangaina le lunginsietna sim, Pathien ropui le thilthawthei tak kan nei che hi, hlu le ropui kan ti chunga lawmthu kan inhlan che a nih. Joint Churches thawlawm chawi thei dinga i nei siem ropui kan ti lawmthu kan inhlan che a nih. Vawizana i hma bula thawlawm kan hung chawi po po hai hi, nangma ropuina a ni theina dinga mal mi sawm pek dingin, a mi sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan inhlan che a nih. Amen. Saron EFCI Female Voice. Keini khawm chanvo hlu tak el pekin kohran kan tum a, Saron ni champha hin. Hieng ang chanvo hlu tak el min hlantu Joint Churches ṭhuoituhai chunga kan lawmthu kan hril a nih. Inpakna hla kan min hlan ding Ebenezer Lalpan mi ṭhangpui a nih. Lalpa chu ka inhumhim. deu khan chu ei maksan ka tam hlak a ni chu. Ei voi khat thil thawna reng reng chu thaw suol mai suol dam hlak a, thaw ṭhel dam hlak a. Ka hril sawt taluo am a ni, a tawi taluo am a ni ti naw zawng tak ka hril khawma, a ṭha khan in lo ngai bawk ding a ni chu. Chu vawizana ei hril ding hi thu poimaw tak tak, thu poimaw tak tak, thu poimaw em em ela ka ngai a nih a. Pathien thu ngaithla ngei ei tih. Johan bung 17, chang 20 le 21-na. Hienghai ta ding chauin ngen pek ka ni nawh. An thu leia kei mi la hung ring dinghai ta ding khawma ngen pek ka ni bawk e. An renga pumkhat an nina dingin, Pa, nang keima i um le kei nangma ka um ang bawk hin, anni khawm einia an um theina dingin, nangin i mi tir ti khawvelin an awi theina dingin. Mathai bung 16, chang 18-na le 19-na. Chun nang Peter i ni ti ka hril che, hi lungpui chunga hin ka kohran rem ka ta, mithi khuo kulkawtkharhai chun chu ngam naw ni hai. Vanram chabihai pek ka ti che a, hnuoi chunga iengkhawm i phur taphawt vana phur ning a ta, hnuoi chunga iengkhawm i sut taphawt chu vana sut ning a tih, a ta, a dawn a. Pathienin thu ei renga chana ṭha takin mal mi sawm pek raw se. Amen. Kohran inpumkhatna hi thupuiin hmangin inpawl tlang ding a nih. Kohran inpumkhatna. Kohran umzie le a ṭobul, a poimawzie, a thukzie, a sangzie hi lang ta kan lai nuom a. A ṭawngbul ei sui chun Hebrai ṭawnga kahal, chu chu umzie chu mipui pungkhawm thil ṭha thaw dinga, Pathien ta dinga thil ṭha thaw dinga va pungkhawm a kawk a nih a. Thuthlung Thar tieng panga ei en chun Greek ṭawnga chun ekklesia, chu chu umzie chu ko dawk, call out, kohran, a hrana um dinga va ko dawk, va kohran a kha a nih a. Kohran hi Thuthlung Hluia khan kohran ti ṭawngkam hi chieng fakin hmu ding um nawh. Amiruokchu Pathienin Abraham a ko a inthawk khan kohran lungril, kohran idea hi a lo um ta dai a nih. Chuongchun kohran hung suok dan hi Lal Isu Krista le zirtirhai kha Kaisari biel an fang a. Khataka khan Lal Isu Krista'n a zirtirhai kha, kei hi mihaiin tu am a ni an mi ti a, ti kha an dawn a nih. A zirtirhai an dawn dan chun, zawlnei tu am a ni, zawlnei Elija am a ni, Baptistu Johan am a ni, ti khan an dawn a nih. Lal Isu Krista khan a ngaidan a hril der naw a nih. Vawizan hin kohran thienghlimhai ei inti a nih a. Lal Isu Krista hi a nina indik tak hi hre chiengtu ei ni a. Lal Isu Krista nina indik tak hre chiengtuhai chun nuom mei mei an um ngai naw a nih. Mihai khawmin an hmu dan a dang tak a nih. Chuongchun Lal Isu Krista'n an kuoma khan hieng hin an dawn nawk a, annawleh nangin tu am a ni in mi ti a, ti khan an dawn nawk a. Peter khan hieng hin a dawn a nih. Krista Pathien hring Naupa chu i nih, ti kha a dawn dan a nih. Peter, nang i thluok, i taksa, i ngaituona, i mihriem varna remhrietna, hi thu hi hrie in lo. Ka Pa vana miin an hriettir lem che a nih, tiin Lal Isu Krista'n a dawn a nih. Lal Isu Krista thisen le taksa hi, hi hnuoiin van kohran, vana kohran kha hnuoia hin indinin a um ta. A ropui em em kohran chu Lal Isu Krista thisen le taksa indin ei ni a. Hi lungpui chunga hin ka kohran rem ka ta. A kha hrilfie dan chi dang dang khawm um a nih. Amiruokchu Isu Kristan Judahai an pawm dan a khan lungpui ti chu chatuon chatuona um ding, bo ta lo ding ti kha a nih a, Lal Isu Krista kha inkawktir thei kha a nih a. Chutaka chun hi kohran rem ka ta, chu chun mithi thilthawtheina khawmin, Setan thilthawtheina khawmin, khawvel suolna, khawvel thilthawtheina ral mak tak tak khawmin, chu chu kohran chu rem ngam naw ni, ai, sukse thei naw ni, mithi thilthawtheina khawmin ngam naw ni, a ti. A ropui em em, vanram chabihai pek ka ti che a. Khawvela tulaia mi thilthawthei tak tak, mi ropui tak tak hai, mi hausa, mi neinunghai Pathienin vanram chabi min kawltir le, nang le kei kohranhai khawm vanram chabi min kawltir a nih. Ei nina indik takin kohran ropuina le an thukzie, an sangzie ei la hriet chieng naw lei khawmin ei buoi rawp tak ni dan a nih. Kohran a damin ning innuol a ning dam ei la zawng a, Nuorna ding, phengna ding dam ei la zawng hlak a nih. Kohran hi a ṭhen chu inhnelna dam a ni bawk a. An dua ieng an sak ngai naw ni chu. Kohran thusuok hai hi Pathien rawl a ngai thei lo dam ei. Chuleiin kohran an rawlna ding hi hmun tam tak a um a nih. Kohran nina inthuk zie, a ropui zie hi hre chiengtu hi iengzam ei um ding aw ti hi ka ngaituo a nih. Pa, nang le kei ei inṭhe thei naw a, pumkhat ei ni a. Nangma kei ei um a, keima hi nangma ka um a. Ei inpumkhat angin kohranhai zirtirhai kha an inpumkhat theina ding khan a ṭawngṭai a. Anni rawngbawlna thawka kohran la hung pieng pei ding hai, vawisuna kohran umtuhai khawm ei inpumkhat theina dingin Lal Isu Krista ka ṭawngṭai a nih. Kohran hmasahai kha an hang fe ṭan tir khan chu a mawi em em, an rihau khan a le em em, an thil neihai kha an zawr a, an insem tlang a, kha khan inthuruol khan hlim tak khan an um a nih. Inhawi an ti em em a nih. Ana chu hun fe pei khan anni khawm kha, anni lai khan inṭhenahai kha a hung um pei a. Inthuruol nawna, inṭhena kha a hung um a. Chuleiin tirko Paula hin lekha a thawn a, khawvela inthoka ko suoktu Lal Isu Krista chun inpumkhat dingin an chuktir a, an fui bawk a nih. Korinth lekhathawna hei tieng chun hmu ei ta. Paula pawl, Kefa pawl, Apollo pawl ti khan um a nih. Paula pawl tituhai kha, tirko Paula kha vana inthoka Thlarau Inthiengin direct-a hung ordain a nih a. A hlu bik a nih, a ropui bik a nih, mi thiem, mi var a nih a. An ti, an ngaisang em em a nih. Anni kha chu a ropui bik a ni ngai a nih. Chuong chun Kefa pawl khan an ti nawk a. Peter, tirko Peter kha Lal Isu Krista a tak ngeia va themtu, va hmutu, Lal Isu Krista a thua thunei le inthla sawk a nih a, a ropui bik a nih, original bik a nih, an ti ni chu. Lal Isu Krista an din kohran kha pakhat chau a nih ti hre ngei ei tiu. EFCI, annawleh ICI, PCI, an ropui a, nuoi 17 an tling an ta, chuong kha chu na ti kha ni naw. Kha kha kohran ei va ti tak kha ni naw. Pawl denomination a nih a. Kohran ei ti tak chu Lal Isu Krista thisen le taksa an din kha pakhat chau a nih ti hriet chieng ei nuom bek bek a nih. A ngaituo chu ti, tlang mihai hi ei vang nei a, hla khawm ei hau bek bek le chu. Ana chu ei hla phuokhai hi an la leng lo khawm ni sien la, kan run inring, tling zo lo, tling zo lo ti dam, phu lo ti ti dam. Ring thu ngat an vai, thu ngat kha ni chu. Ka ngaituo a, kha thu kan hril a, upa pakhat hin, hieng hin a ti ni chu. Hmar nauhai, tlang mi a ei suol bek bek a, tawk khawm, them khawm ei hau a, chuleiin hla phuok khawm ei hau a nih, a ti a. An ti lai chin khawm um ka ring a. U Thang u hai le phuokhai dam kha chu chu. A kum za tel, kum sang tam tak liem sien la khawm, a theology kha chawi lo ding um a nih. An hril em em. Ana chu ṭhen ei hlahai chu theology, theological teaching um reng reng lo. Ei sak a nih. Thang dang khawm a. Lawm hmuna sak chi, kumpuia sak chi khawm ei hau em em a ni lai. Ana chu Samhai hla phuok nawk dan hi chu mak em em el a. It is well, it is well with my soul ti hla hung suok dan kha ei hang ngaituo chun, a ṭha e, a ṭha e, ka thlarau ta dingin a ṭha e ti kha Horatio Spafford phuok a nih a. Kha kha tuipui khan a sunghai sin nan phuok a nih. Mi iemani zat kha sunghai kha chan tawp a nih. Kha kha hmuna khan a ṭha e, a ṭha e, ka thlarau ta dingin a ṭha e ti a nih a. Eini ruok ei la chu ei sunghai, mi iemani zat panga paruk le mi thisan chun, ei ruohai dam tuipuia pil hmang chun, ka hriet naw. Insuol hnunga hin i hmu chang ta, i vel kha phuok ta naw mei ni maw. Ana chu lungngai thu kha an lang naw ni chu ti. Chu laia chu hril nuom em em chu eini khawm, Saron ni lungngai thu ei tuor thu a hei ka hril ding khan beisei a tih. Kei khawm laina tuortu ka nih. Kha lai hung bei lai tak khan Zakote khan ka zal a, ar kan lut a, Shillong fe tum ka nih chu. Shillong an lai ka nih, kan chu lai a nih a. Ana chu hung bei a, silai mu ri khawm ka hriet a nih. Kan bag kan lak a, khi lai soil filling an tlan a nih a. Chapal ka bun a, ka chapal kha la maksan nawk kar le. An bag khawm kha kan siem ṭhen ṭhen khawm a sik el a nih. Khi lai inthoka Soyar field-a thoka kan hang ngai chu, an sipaia khan hian chu ka bawk nai sung hi Saron kuka a puk dar zawng an ta ding. Ei sawn a ni. Amiruokchu khai siet tuokna khan, eini kohranhai Saron khaw sunga kohranhai Pathienin a mi din a thisen le taksa an din kohranhai hi ieng am ei tul a, inpumkhatin ei khawtlang hi siem thei, ei indin thar ding a nih. Kohran inpumkhat a thu ei hril hin, a pawlawnga kohran rawngbawlna amanih, a ruoka min relbawlna hai tieng panga inpumkhatna kha a ni naw a. Pathien thu ei hmangin kohran mimal mal inlaichinna, inkungkaina ṭha, inpumkhatna hi a ni lem a nih. Hieng anga inpumkhatna hi nei dingin Pathien kohranhai hi khawvela inthokin ko suokhai ei ni a. Tirko Paula'n Thessalonika kohran mihai kuoma a lekhathawn pakhatna khan kohranhai kuoma thaw ding kawng thum kawng hmuin a suk tawp a. Kha kha kohran inpumkhatna le inṭhang lien peina dingin a poimaw bek bek a nih. Chuonghai chu tawite te hang tarlang ding a nih a. A pakhatna, ṭawngṭaina. Ṭawngṭaina hi ringna inṭhang lien peina dingin a poimaw bek bek a nih. Vawizan khan a ruolin ei ṭawngṭai tlang a nih a. A ropui em em a nih. Midang ta dinga ṭawngṭai rawp hi a poimaw bawk a. Chu chu Paula'n a mi inchuktir dan a nih a. Sukdama in um theina dingin inṭawngṭai pek tul hlak ro, a mi ti pek bawk a nih. Ei inlaichinna kha ṭha hlak a nih. Chuongchun ringtuhai thlaraua an ṭawngṭaina hi Setanin a ṭi bek bek lem a nih. Saron khaw sunga kohranhai lai hin thlaraua ṭawngṭai thei mi iengzat ei um ding aw ti hi ka ngai. Inpumkhatna dingin ei ṭawngṭai rawp hi a poimaw a nih. Ei khaw sung ta ding khawmin ṭawngṭai rawp ei ta. Ei kohran ṭhuoituhai ta ding khawmin ei ṭawngṭai rawp ding a nih. A pahnina, inpawltlangna. Thessalonika thawn khatna bung 5 chang 26-na khan a mi hril pek a nih. Kohran mihai po po kha fawp thienghlimin chibai mi buk pek rawh, ti ei hmu a. Fawp, infawp hi kohran hmasahai thaw dan a nih a. Krista pumkhat an ni zie inlangtirna le Pathien sunghai laia mi an ni leia thlarau tienga inlaichinna, inditsaktuna inlangtirna dinga an thaw a nih. Inhmangai tawn hi an entir a nih. Tulaia ding chun kohran inpumkhatna le inṭhang peihai chu a takin an inpawltlang dil dil hlak a. Kohran hi an ṭhang lien pei a. Inpumkhatna um nawk zuol theina ding chun inpawltlang rawp, inpawltlang dil dil hi a poimaw a. Chun midanghai ngaisak na kha a poimaw bawk a nih. Krista taksa a ni bawk a nih. Kohranhai, Krista taksahai chu an insel inhal hlak reng reng a nih. I taksahai kha an indo hlak reng reng a nih. Kohran mihai hi lunginruol taka inpumkhata ei inhmangai tawn a ni chun, khawvel mihai kuo le kienga ringna dang zuituhai khawmin eini laia thang an chang ding a nih. Ram ei lak thei nawna khawm pei a, kohran mihai khawm insel khek hlak ni rawi naw ni. Hi laia Apollo pawl, Kefa pawl ei ti hai kha, tulai khawm hin a suk ding am a nih, a ngaituo ei ta. Chutaka chun Hmar nauhai hi ei tam naw a. Chun India ram hin Christian hai hi 2.3% to 2.4% chau ei nih. Ei tlawm dan a chu, chutaka chun pawl denomination ei ti hi 350 am a ni chu. Ngaituo chutaka chun ei lung hmun khat thei ring reng reng am a nih. Inpumkhatna, ecumenical ei ti hi, kha kha hnuhma hung nei ṭanna chu ei hmu thei, ei hriet thei chu, kum 1947-a Church of South India hi, a takin pawl dang dang an um a, hmun khata khan an inzawm khawm, an inkhai khawm a ni chu. Hmar nauhai lem hi chu mi hmarcha deng khawp chau, mi hnam kara te hi ei um a. Chutaka chun ei lan hi khan khal nawk a, a kohranhai hi ei tam naw ve, ei hang tlawm dan zie tak a nih. Eini rawi hi lang inthuruol thei nawk lo ei ni a, a buoithlak khawp a nih. Inṭhangpui tawn, ei khawtlang khawm inpawltlang rawp ding ei nih. Inṭhangpui tawn ding ei nih. Inpawl tlang rawp a chun, hi inpumkhatna dodal theitu taphawt hi hnawl ngam ei tiu. Ei hmur hi thiem a, thil ṭha naw hril dingin chu ei hmur hi a zat dawp dawp a. Mi nupa kar buoina ding dam hi va hril khai ri ta chun va hril khai chak dawp dawp a ni chu. Mi na kan hmu le na kan hril, hril lo thei kan ni naw tieng le. Hril hlum inla min la hril po ding. Sakhuo dang zuituhai hi, Sikh sakhuohai hi, an sakhuo khan, biekin khan an inkhai khawm tawp thei. Muslim, Musalmanhai khawm hi, an hang inkhai khawm ṭhat dan hi an ro. Masjid ei ti mosque hin, an fena na an lut. Professor pakhat, Paris mi a nih a, hieng hin a ti ni chu, Musalmanhai laia Pathien thu chanchin ṭha hril suk harsatu tak pakhat chu Kristienhai kohranhai hi ei inthuruol naw hi a ti chu. Chuongchun khawtlang inṭhangpuitu ding ei nih ti kha ei hril a, tuhin ei khawtlang roreltuhai khawm an um a. Khawsung tlang ram khawpui khawm ni raw se, salam sat rawnna hrim hrim, khawhrisel lo ngai ti hi ei hriet zing ta sa ni sien la khawm kha kha a thaw naw dan lampui ngat kha ngaituo inla a ṭha hle ring a nih. A tawpna ding taka Pathien thu hril le inchuk ngun hi a poimaw a nih, kohranhai. Pathien thu hi ei hriet am a nih tia chu a hre naw ei la tam a nih chu. Theology indik lo ei ram hin a lut rawn leiin ei khawtlang ei kohran tam tak ei sietpui tak a nih ti hi ring ei ta. Biekin ṭha, kohran inṭhang lien pei ding chun biekin ṭha, sum hnar ṭhuoitu ṭha, hmathlir nei ṭha, a khai poimaw em em a nih. Amiruokchu inpawl tlangna, ṭawngṭaina le Pathien thuin hmun a chang rawn naw ni chun kohran kha Pathien kona angin ei inṭhang lien thei naw nih. Lal Isu ṭawngṭaina an rengin pumkhat an ni theina dingin ti a nih a. Chu sukpuitlingtu dinghai chu kohranhai ei nih. Vawizanin bat neiin ṭin tlang inla ei nuom a nih. Pa le Naupan inpumkhatna, hmangaina le thuawina nei a nih. Ei hmangai tak taka hmangaina indik tak, Isu Krista nina indik tak hi chiengtu-a, ama um Krista hma inthawka um hmangaina neitu ei ni chun inpumkhat chu a tak naw. Rorel chang a na, ro insuol chang a na chu hmu pei lo hi ka la nei naw ni, vawizanin. Kum 20 ka tling ṭem an ta. Hmu pei lo ama chu ka mit ka hlan khawm an tuong nawh. Vanram fe chun hremhmuna ka fe ding tina ram kha ei ṭhi ka tum ka nih. A kha vanram mi ṭhuoi lut dan ding a ni naw nih. Pa le Lal Isu Krista an inpumkhat, an inṭhe thei naw ang kha kohranhai hi ei inpumkhat ding a nih. Krista insui khawmhai, Krista pumkhathai ei nih a. Ei inpumkhat ding a nih. Nangni keini tina rama khan ram ei lak naw ding a nih. Hienghai fe pei chun ei insawr chin pei, insawr chin pei ni chun pahnam, pahnam khan fe pei ta, a pahnam, pahnam um sipai la nei ta, nan do rawi naw ei nih. Ang sa du ba ma ni. Tulaia para church ei ti hai dam hi, kohran pawl hi um lo a, thawtlangna mission rawngbawlnahai dam hi, ei inpumkhatna ding, Lal Isu Krista ṭawngṭaina suksetu ni loin sukpuitlingtuhai ei ni theina dingin Pathienin ei thu ngaithlakhai chu renga chana takin mal mi sawm pek raw se. Vawizana inkhawm hi van inkhawmpui angin ka ngai a. Bawm tina mi tlan khawm a, EFCI biekina Pathien be tlangin hieng ka ropui ka ti a. Ei Pathien kuoma ei lawmthu um raw se. Hungtuhai po po Lal Isu hmingin chibai le sa ka hlan cheu a nih. EFCI Saron Kohran inphalna hi a ropui a, phal takin iengkim hmangruo po po an mi hmang tir a. Joint Churches inkhawm reng reng hi a host tam tak an ni ta ni nei thei leiin a lawmthu ei hril a. Chu khel dinga chun Joint KTP hai chunga lawmthu ei hril a. Solo tieng panga, Pathien inpakna hla tieng panga, a bikin EFCI Female Voice, ei ngai tlak a, uniform indik tak le kohran an chawimawi a, a thar takin an chunga lawmthu ei hang hril a nih. Chun, nunghak Lalnunpui Hrangate, an thawk khawmin hla mawi tak ei ngaithlak a, Lalpan aw mawi tak a pek, chunga lawmthu ei hril a. हे प्रभु का सेवक एवन आशा लामा मार का गाना परमेश्वर के महिमा के लिए गीत गाती है। बहुत बहुत खुशी है, इसलिए धन्यवाद देता हूँ। Vawizan hun hin speaker Reverend Lalnunhuk inthokin kohran inpumkhatna kohran ngirhmun a hril kha, na ṭha em em a. Leiin a chunga nasa takin, vawizana ta ei ngaithlak, ei pastor chunga khawm lawmthu ei hril a. Ei conductor thei takin belsa um lovin, felfai takin Pastor Robert Hmarin a mi hei pei ruoia lawm tak zet a chunga lawmthu ei hril a. Mipui nu le pa, a chung chun hlim taka vawizan hi lai hmun hin ei inhmukhawmna hi Pathien nau ei ni ti kha, Lalpan a tak rama a mi hei ṭhuoi ni ti hre ngei ta. Vawizana a lawmthu hrilna ei hmang chu chen chun sien la. Ka lawm e. In thiem em hla sak chu? Oh, in thiem taluo. Vawizan inkhawm chun hoi an naw. Ei hla ngai hai kha a nal in ti. Sak thiem maw? In thiem e, vawizan a in hla sak kha. A ngai an hoi e. A ṭha. An sak khawm a thiem taluo. A hne a saw khawp el. A nawk a lem chu kha ne khan kan thiem ding. Nawk lem chu kha ne khan a phur deu nei thaw ding maw. Phur a thawk a ek chen kan sak ding. A lo awm e. August thla le. Pu Thunga ruoi a i la thaw nawk ding a nih. Um nawk chu i dam a le maw. Chandan khawm hi. An nupa an hung a, vawizan chu hla mawi takin an hung mai, an hla na. Iengtin am, a nal i ti vawizan a hla sak kha? Lo, lo e. Ngai hoi maw? Ngai hoi ta lo. Mipi a sa. A sak thiem hle nih, vawizan khan hla mawi takin hang sak a. Lawm taluo, chibai thaw ei tiu. Chibai. Hi, thlan lan lak ding a nih. Nuhai le. La nu khawm hi a pro hmel de aw. EFCI, KTP hai, ṭhalai hai an fel hle a hi. Vawizan inhnik tawk takin thingpui hai an buotsai a. An sem zo ni ta awm tak a ni tuon chu. Mipui hai an tlai hle ding a tih. Hoi an naw vawizan a i program. Hoi taluo. Ei bak an hoi khawm taluo a, vanram ei chen. Kum dang hai nekin iengtin am ei hmang dan kha, ngai dan? Kum dang nekin malsawmna khawm ei dong nasa a nih, ngai sa. Vanram intem lo ei nih. Vanram intem lo. Oh, ṭha lawm.